Muy buenas, ¿qué tal estáis? Hoy vamos a generar feedback, muchos de vosotros ya sabéis que es la retroalimentación sónica. Lo que vamos a hacer va a ser unir este micrófono con el altavoz y también vamos a grabar retroalimentación del sistema modular que tengo a mi espalda. Esa retroalimentación está mucho más controlada, pero un micrófono junto a un altavoz es un poco más peliagudo. Os recomiendo que esto, si lo probáis, sea bajo vuestra responsabilidad, ya que podéis cargaros algún sistema de vuestro estudio. Conozco a un productor que ya lo hizo en su época y reventó un tweet de un altavoz de un estudio. Así que os recomiendo que si no estáis seguros de lo que vais a hacer, no lo hagáis. Vamos a ello. Vamos a ver los tipos de feedback que he generado fuera de cámara. Son dos tipos de feedback, primero con el micrófono y el altavoz y luego con el sistema modular. El primero de todos es el micrófono y el altavoz. Os recomiendo aquí que bajéis los auriculares porque si tenéis auriculares va a ser un poquito desagradable. Vamos a escuchar la muestra. Aquí tenemos el primero y este es el tweet. No sé si podré llegar a hacer algún tipo de cosa con este sonido. Posiblemente con este sí, y ya tengo pensado qué voy a hacer con él. Luego tenemos el feedback del modular, que es algo así. Ha sido subir y bajar el volumen y cada vez que subes más el volumen la nota se vuelve más grave. Parece un oscilador invertido, ya que cuando empiezas a iniciar el feedback suena muy agudo y cuando lo subes a tope es cuando se vuelve mucho más grave. Como podéis ver, aquí hay mucho más volumen y esta es la parte grave. Vamos a coger estos sonidos y vamos a hacer una caja de ritmos con ellos. Primero de todo vamos a seleccionar la parte del feedback que más nos interesa y vamos a empezar por el bombo. Esta muestra me podría valer, así que vamos a recortar y nos vamos a quedar solamente con esta muestra. No deja de ser, si ampliamos, como podéis ver, una onda cuadrada tirando hacia onda rampa o onda de diente de sierra, pero nos valdrá. No deja de ser un tono puro realmente, no deja de ser una forma de onda que nosotros solemos reconocer rápidamente. Lo que vamos a hacer primero de todo es el sustain, bajarlo y añadirle un poquito de decay. Posteriormente vamos a hacer una pequeña modificación de pitch, le vamos a poner un 25% y que sea rápido para hacer ese clic tan característico de los bombos o de los kicks. Podríamos ampliarlo un poquito más. Obviamente es un bombo muy distorsionado, muy tipo hardstyle, pero aquí viene cuando podemos empezar a filtrarlo, por ejemplo. Podríamos hacer que el filtro también modulara. Vamos a hacerle una modulación. Vamos a ver si le podemos poner un 100% y alargarlo un poquito. Y el pitch vamos a cortárselo un poco. Ya tendríamos nuestro bombo más o menos creado, así que lo vamos a dejar por ahora así. Vamos a buscar dentro de, por ejemplo, este feedback, vamos a buscar un tono que nos guste, vamos a crear un sample track y vamos a incluir el feedback por aquí. Vamos a coger este trozo de aquí, por ejemplo.
que no deja de ser una pequeña sinoidal, como podéis ver. Aquí tenemos una sinoidal. No haría falta muchísima más cosa para hacer el típico sonido del tom. Como veis, ya tenemos el sonido del tom-tom o del tom. Una vez que tenemos el tom, lo que vamos a hacer es directamente poner la claqueta e intentar crear algún ritmo de batería. Tenemos por ahora estos 3 golpes del bombo. Vamos a poner la rejilla a 1.16. Ya tendríamos esto, podríamos duplicarlo hasta hacer un bucle. Luego tendríamos aquí los toms, que no los vamos a hacer servir por ahora, sí que vamos a renombrarlos. Vamos a buscar de hacer un snare. Esto será un poquito más complejo, pero no debería llevarnos demasiado tiempo. Vamos a crear otro sampler. Para el snare vamos a coger la muestra de aquí arriba y vamos a cambiar esto un poquito. Vamos a coger este feedback de aquí y a ver si conseguimos hacer un snare en condiciones. Obviamente lo suyo sería añadirle algo de ruido blanco, pero ya que estamos haciendo trastadas con el sonido, vamos a hacer un snare un poco extraño. Vamos a coger, por ejemplo, uno que sea el Beat Reduction. Vamos a coger este sonido, que no es que sea muy parecido a un snare, pero nos puede servir. Así que vamos a grabar. Una vez que tenemos este especie de snare, podríamos empezar a añadirle algunas cosas, como por ejemplo un poquito de reverberación, para darle un pelín de cola, tal vez una reverberación de muelle con 2 segundos de cola. A ver... Podríamos añadirle también, aparte, un filter freak. No todo va a pasar por solamente el sampler, así que vamos a intentar también con el filter freak hacer un barrido rápido, un toquecito hacia arriba para que haga el típico sonido de snare. Vamos a hacerlo con el modulador y con la frecuencia y la resonancia un poquito altos. A ver qué tal funciona. Tendremos que ir ajustando para ver qué tal funciona este experimento. Tendríamos un pequeño movimiento, tendríamos que ajustar un poquito más el attack para que fuera un poquito más rápido. Podríamos también, si quisiéramos, resamplear esta muestra y bajarla de tonalidad. Vamos a hacerlo para que veáis cómo funciona y lo vamos a hacer de una forma muy rápida, que es directamente transponiendo 12 semitonos. Ya tendríamos un sonido un poco oscuro, es un snare muy extraño, faltaría lo que es la parte brillante, que nos la daría un tipo de white noise. Podríamos utilizar algún white noise por aquí, pero vamos a utilizar este tipo de toms.
Aquí tenemos los toms ya grabados. Podríamos hacerlos con un poquito más de mala leche. Vamos a bajarlos para darles un poquito más de pico. Obviamente diréis, no es la mejor caja de ritmos, no es el mejor sonido y demás, pero aquí es donde entra la magia del sound designer. Vamos a coger las 3 pistas, vamos a hacer un bus y vamos a crear una pista de grupo. Lo que vamos a hacer ahora va a ser, vamos a ir a la Starter Edit y vamos a intentar crear una pista de MIDI para este Starter Edit. Es un plugin que normalmente puede hacer auténticas bizarradas. Como podéis ver, si toco se van cambiando los parámetros y podemos hacer cosas bastante divertidas. Vamos a darle al play al Starter Edit y a ver qué tal funciona. Esto sería la forma rápida de hacer una edición y cambiar lo que hemos hecho con el tema de generar feedback y posteriormente generar una pequeña caja de ritmos. Podríamos ponerle, por ejemplo, un poco de delay. Quitamos el Starter Edit, delay. Vamos a ponerle un multi-delay. Es uno de los plugins que más utilizo normalmente para este tipo de menesteres. Vamos a bajarlo aquí abajo. Vamos a aplicarle un filtro freak de, por ejemplo, vamos a aplicarle un filter freak, por ejemplo, el de 2 vertientes, el de 2 frecuencias. Lo tenemos así, le vamos a poner un bandpass, lo vamos a invertir y este también. Y vamos a hacer, obviamente, que haya modulación, no tan grande, pero vamos a hacer que haya una curva un poco resonante por aquí y otra que vaya por aquí. A ver, ¿qué tal? Vamos a añadirle algo de reverberación. Por último, la verdad que como ritmo de acompañamiento o ritmo de underscore, que suelen ser pequeñas partículas, por así decirlo, musicales, o píldoras donde tenemos toda la pieza musical, pero tenemos algo que ocurre en el background que le va dando esa especie de movimiento a la canción, la verdad que posiblemente haga un bounce de este experimento y lo utilice en algún proyecto, porque la verdad que me ha gustado mucho utilizar los feedbacks y generar sonido desde cero. Ya veis que hemos trabajado con el audio, luego hemos trabajado con el sampler para dotarle de un poquito de inflexión de tono, un poquito de filtro, un poquito de amplificación y posteriormente hemos utilizado, como hicimos
con la Noisebox, hemos utilizado algunos plugins para dotarlos de personalidad. Podemos ir mucho más allá, pero creo que el resultado por ahora a mí me convence bastante y creo que no tocaría muchísimo más allá este tipo de bucle de batería creado solamente y exclusivamente, hay que recordarlo, con feedback tanto de micrófono con altavoz como el del modular. Muy bien, pues hasta aquí el vídeo del feedback, espero que os haya gustado, no olvidéis en suscribiros, dejar un like, dejar un comentario y compartir, y nos vemos en el siguiente vídeo.